אן? Okay, welcome everybody, מען האלט צום אין שין למד ח', סעיף א' ביי אין די הגהה. לאמיר אנהייבן די מחבר נאכאמאל און מיר גייען ווייטער ווי מען האלט. זאגט די הייליגע מחבר, השמעת קול בכלי שיר אסור, אבל צו מאכן א קול מיט א כלי שיר, א כלי וואס מאכט music, דאס איז אסור. אבל הקש על הדלת כיוצא בזה, צו מאכן, צו האקן אויפן טיר כשאינו דרך שיר איז מותר. האט מען געהאט געזאגט אז די שער ציון איז מסביר אז די ווארט איז אז מען האט נישט גע'אסר'ט נאר מיט א כלי וואס מיוחד לכך, א כלי וואס איז געמאכט געווארן צו נוצן, וואס? יא. אבער אויב סתם האקט אויף טיר מיט זיין הענט, אזוי גייט נישט זיין די פראבלעם, אפילו מיט א כלי איז נישט קיין פראבלעם. הוא הדין אז ער מאכט עפעס א קליינע זאך איז לכאורה ער מאכט אזוי, מסתמא דאס הייסט אויך נישט קיין עכטע כלי, ער מיינט א שיר, ער מיינט א דרך שיר, טאקע דרך שיר, א דרך פון א ניגון. און די בכללות'דיג האט מען געהאט געזאגט אז טאקע אז היינט איז מען מער מיקל אויף כלי שיר וויבאלד אסאך ווייסן נישט וויאזוי צו פאררעכטן בכלל א כלי שיר, אבער מען האט נישט מתיר געווען צו נוצן א כלי שיר וועגן דעם, מען האט נאר מתיר געווען צו טון זאכן ווי למשל קלאפן גייט מען זען אזעלכע מיני זאכן, אזוי מען גייט זען בהמשך. זאגט די הייליגע רמא, וכן אם לא עבד מעשה שרי, ער טוט נישט קיין מעשה, ווי למשל, אזוי ווי ער גייט יעצט זאגן, וכן, אלו שקורין לחבריהן ומצפצפין בפיהם כמו ציפור, זיי פייפן מיט זייער מויל, די whistle, כמו ציפור, אדער ווייס עפעס א אנדערע, איז מותר לעשות בשבת. יעצט ער זאגט נישט whistle, so וואס איז טאקע די דין מיט whistle? So אויב מען טוט עס מיט די מויל, יא, איך רעד אלס הלכות שבת, איז עס מותר. יעצט אז דו שטעקסט אריין דיין פינגער און דו מאכסט אזוי, ס'איז דא א ערוך השולחן דא וואס זאגט דא אז ס'איז מותר, ווייל ער האלט אז די עיקר noise ווערט פון די מויל נישט פון די פינגערס, אזוי זאגט עס מותר, איך פארשטיי נישט פונקטליך פארוואס, איך ווייס אבער איך פארשטיי נישט וויאזוי עס טוען ביידע נישט, so I don't know exactly, but אויב ס'געשענט העכער און בעסער, פארוואס הייסט דאס נישט דו מאכסט אויכעט מיט די הענט, אבער אזוי שטייט די ערוך השולחן, so דאס דיינעם טון אין שבת איז נישט קיין האט איז די ערוך השולחן מתיר. צו א מענטש זאל עס טון, okay דאס איז שוין א האק, היינטיגע האק, כ'מיין whatever, דאס איז everybody knows אז די רבי, דער באבוטש פלעגט עס טון דאכט זיך, ניין? פלעגט וויסלען מיט די הענט אויכעט. קיצור ער פלעגט וויסלען. מיט די חזון איש ברענגען זיי אז דאס איז א מילתא דפריצא. און איך מיין כ'האב געהערט איינער פון מיינע שוואגערס בשם די באבע געווען א באבע וואס איז געווען אין, דו האסט מיר געזאגט? אז די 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 בא די באבע פון ליטע, די רב דעסלער'ס טאכטער, געווען א עכטע עכטע ליטע, האט ער געזאגט אז אין ליטע האט מען געזאגט ווען מען געהערט איינעם פייפן האט מען געזאגט אז די גוי קומט עפעס אזא מין זאך, ס'איז געווען א גוי'אישע זאך, כ'ווייס נישט, חדר האט מען געזאגט אז די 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 יא יא די גיהנום, okay. בקיצור המעשה, אבער דא לגבי מן הדין לגבי שבת איז נישטא קיין איסור אויב דו טוסט מיט די מויל, וויבאלד ס'איז טוסט נישט קיין שום מעשה גארנישט. מותר לעשות בשבת, אסור להכות בשבת על הדלת בטבעת הקבועה בדלת, מ'טאר נישט האקן אויף די טיר מיט די זאך וואס איז אויפן טיר, עס מיינט שוין אזא רינג אויפן טיר וואס מ'האקט, די זאך אויפן טיר טאר מען נישט ווייל דאס איז געמאכט געווארן צו מאכן noise, אף על פי שאינו מתכוון לשיר, אפילו ער איז נישט מכוון צו מאכן א ניגון, מכל מקום הואיל והכלי מיוחד לכך אסור. לחיים, אסור לשמש להכות על הדלת, די שמש פלעגט קומען צום טיר, אויפמאכן די טיר, אדער צו האקן אויפן טיר, און זאגן איך ווייס שטייטס אויף צו סליחות צו שטייטס אויף צום דאווענען, טאר ער נישט האקן מיט דעם. לקרות לבית הכנסת, דאס הייסט אויף אן אנדערע וועג, ער וויל זאגן לכאורה אפילו עס איז א מצוה, על ידי הכלי המיוחד לכך, אלא מכה בידו על הדלת, ער דארף האקן מיט די הענט אויף די טיר. יעצט וואס איז מיט bells? Bells מעג מען מעג האקן שטיל צו מאכן די עולם, יא דאס איז, מען האט אזא די pillow און מען האקט מיט עפעס אויפן שטיל צו מאכן די גאנצע עולם. הא? דאס מעג מען זיכער. פארוואס? וואס אין בעלז? יא, פארשטייט זיך מען מעג, די שאלה פארוואס. So מ'דארף לאמיר זעהן צו טאקע זיי מ'מעג צו נישט. לאמיר זעהן די שאלה וואס איז דא. אונז האלטן דא סעיף קטן ג', יא? אלו שקורין לחבריהם, די וואס רופן זייער חברים מיט זענען מצפצף אין די מויל. היינו, אפילו אם מנעים הקול כעין שיר, אפילו ער מאכט עפעס א שטיקל שיר, דאס הייסט ער מאכט מיט די מויל עפעס א גאנצע ניגון, דלא גזרי בזה היכא דעביד בפה, ער מאכט עס מיט די מויל נישט קיין פראבלעם. מיוחד לכך, עס מיינט נישט דווקא פייפן, יא anything, if someone's gonna make a trumpet מיט זיין מויל, anything איז מיט די מויל איז גארנישט, מיוחד לכך, רוצה לומר שמיוחד להשמיע קול, ס'איז געמאכט פאר א קול, חיישינן שמא יכוון לשיר, כ'האב מורא עס מאכן א ניגון. כל שכן להשמיע קול בכלי שקורין קאמערטאן. וואס איז די קאמערטאן? קאמערטאן איז געווען א כלי וואס מ'האט גענוצט עפעס אזוי ווי א גאפל צו מאכן עפעס א קליינע noise אין דעם, א קשיא מה איז פונקטליך וויאזוי מ'האט עס געמאכט, מ'מאכט אזא noise, און ס'האט געקענט, ס'האט אנגעשטעלט די חזן, צוגעלייגט צום אויער, און אזוי האט די חזן געקענט הערן די tone, די right tone ווי ער וויל אנהייבן. יא, די G minus מיט די A plus מיט איך ווייס נישט וואס, די אלע זאכן, אזוי האט ער געקענט הערן זיין אויער צו וויסן ווי אנצוהייבן. איז פשיטא דאסור, די זאך צו טון אין שבת איז אסור, די כלי שיר, דאס הייסט א כלי שיר, וגם הוא מכוון לשיר, די סאונד וואס האט עס געמאכט רופט ער נאך אלץ אן א שיר, לכאורה איך גלייב עס וואלט געווען זייער א קליינע ניגון, ס'איז מער אזוי ווי א tone, אזוי זענען, אבער אזוי שטייט דארט, דאס הייסט אויך א ניגון. וברזל שהפתח ננעל ונפתח בו. אמאל געווען א גרויסע pipe, יא, וואס דאס האט פארמאכט די טיר, נישט געקענט אויפמאכן צומאכן, נראה דמותר להקיש בו על הדלת, קענסט דאס נוצן די גרויסע אייזן צו האקן אויפן טיר, כדי שישמעו אנשי בית לפתוח לו, שזה הברזל מיוחד רק לפתוח בו את הדלת או לנעול, דאס איז געמאכט נישט פאר ניגון, דאס איז געמאכט, ס'הייסט א כלי, ביסט גערעכט ס'איז א כלי אבער ס'איז נישט געמאכט פאר גארנישט, דו נעמסט א plain ע כלי וואס איז כ'ווייס נישט ווי און דו נוצט עס פאר דעם. so בעצם וואס טוט מען אין בעלז? אין בעלז מיין איך למעשה האט דער רב געהייסן אז מען זאל נוצן די זאך, וואס נוצט מען? נישט קיין נארמאלע זאך, מען נוצט א, מען נוצט, ווי קוקסט גוט, מען נוצט אזא זאך צו וואס מען נעמט ארויס קוגל, אזא מין, ס'איז א שיינע אבער איך מיין ער האט געהייסן מען זאל, ניין נישט א, נישט א, called spatula? Spatula איז מער א רינדעכיגע אביסל, ניין? ס'איז א גלאט, די גראדע, די גראדע one. א גרויסע וואס מען נוצט אין די catering אין די גרויסע קאך, אזאנס נוצט מען דארט, so מען האט עס געהיי ער האט געהייסן דאכט זיך מיר אז מען זאל עס נוצן אפאר מאל אין קאך, זאל הייסן עכט גענוצט פאר עפעס אנדערש, נישט געמאכט געווארן פאר כלי שיר, און נאכדעם האט מען עס גענוצט פאר בית מדרש. So כ'מיין דאס וואס זיי טוען, דאס איז וואס זיי נוצן צו האקן. ס'איז א כלי אבער ס'איז נישט געמאכט פאר דעם בכלל, ס'איז געמאכט געווארן פאר בכלל נישט פאר דאס. שוין. בכלל נישט געמאכט קיין noise, ס'איז געמאכט געווארן פאר עפעס אנדערש. יא, so אזוי וואס א מענטש איז locked in, ער קען, ער וויל אהיים גיין צו זיין, אהיים גיין שבת, און ער קען גארנישט הערן, קען ער נישט, קען ער נוצן עפעס א גרויסן pipe האקן אויפן טיר, קען ער עס נוצן. כ'האב געהערט אמאל פון א איד אז ער איז געווען stuck, צוריק געקומען פון א פון א שלום זכר, און ער האט און ער האט געשריגן צו זיין ווייב זאל, קיצור ער האט געהאקט אויפן טיר מ'זאל אים אויפמאכן, מ'האט פארמאכט בטעות די טיר, און ער איז געבליבן אינדרויסן. געשריגן, געטרייט, he tried his luck, גארנישט געארבעט. קיצור, ביז ער decide ט, איז ארויפגעקראכן ביי די פענסטער ווי זיין ווייב שלאפט, געהאקט, גארנישט. האט ער אריינגעשריגן, מאמי! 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 second געשריגן מאמי, זי האט זיך אויפגעוועקט, צוגעקומען צו די פענסטער, און זי האט אים ארויסגענומען. So די מעשה, כ'האב געהערט פון, כ'האב געהערט פון עפעס א מחנך די מעשה, אז ער האט געוואלט ארויסברענגען איז אז די subconscious פון יעדע מאמע איז נישט קיין חילוק וואס זי טוט, זי שלאפט, זי כ'ווייס וואס, זי האלט אין איין טראכטן וואס גייט די קינד שרייען, אז איינער שרייען פאר מיין help בין איך גלייך דארט. דאס איז די איינציגסטע זאך וואס זי געהערט, interesting. אסור, ס'איז אפגעשטאנען די אסור, ס'איז אסור, ס'איז די לעצטע, הואיל והכלי מיוחד לכך, קענסט נישט נוצן די די זאך אויף די טיר אויפצומאכן צו האקן אויפן טיר. אסור, אין בעל די רבי פרי מגדים, דמזה נשמע דהדין דאסור למשוך החוט הענבל, די bell, דא א שטריק וואס מען שלעפט און די bell קלינגט אויף די אנדערע זייט, בשבת כדי שישמעו אנשי בית והחצר ויפתחו לו זאל מען אויפמאכן די טיר, שזה הכלי מיוחד להשמיע קול, די כלי איז געמאכט געווארן פאר א קול, והיא כוונתו גם כן לזה, ער וויל אויך מאכן, ואין ביאור הלכה. לענין מותר לפתוח הדלת כשיודע שיש בו ענבל, עיין שם, עיין לקמן, וואס מען גייט שוין זעהן וואס די נעקסטע שטיקל, וואס די שאלה, די שאלה איז אז א מענטש let's say וויל אויפמאכן א טיר און די טיר האט א bell, יא אזוי ווי אסאך. stores האבן נאך אלץ, older stores, מאכסט אויף די טיר, דא bells דארט, זיי ווילן מענטשן, מענטשן קומען אריין, צו ווילן מענטשן ווען גייען ארויס, איז דא א bell, מענטשן האבן אזוי ביי די טיר פון זייער הויז, צו מען מעג עס אויפמאכן אדער נישט. לכן אסור לשמש צו גיין, די שמש איז אסור צו האקן אויפן טיר, מיט א כלי וואס איז געמאכט פאר דעם. כתב הט"ז, ביורה דעה סימן רפ"ב. יא, דמזה מוכח דאסור לתלות בשבת, וואס איז מיט א לעפל? מיט א לעפל מעג מען יא האקן? איך האב געלערנט אין טשעבין, די וועקער דארט איז געווען, איז געקומען מיט א לעפל, געהאקט אויף אלע טירן מיט זיין לעפל. געהאט א, עני לייג גענומען א לעפל פון די טיר, פון די קאך, און געהאקט אויף יעדע טיר. דאס איז מותר? לויט ווי האסט פריער געזאגט איז לכאורה וואלט געווען מותר, וואלט געווען די זעלבע זאך. okay. כתב הט"ז כאן ביורה דעה סימן רפ"ב, דמזה מוכח דאסור לתלות בשבת אותן הפרוכת שיש בהם פעמונים, די פרוכת וואס האט גלעקלעך להשמיע קול כשפותחין הארון, ווען מען מאכט עס אויף, און די reason פארוואס מען לייגט עס דארט איז כדי מען זאל וויסן אז די ספר תורה קומט, יא, און מען גייט ארויסנעמען די ספר תורה, וכן לתלות הפעמונים על עצי החיים של הספר תורה, און אויכעט די אויף די ספר תורה מאכט אויכעט noise, דכיון דעיקר עבידתיה לקולא, די עיקר מאכט מען פאר לקול איז א פראבלעם. והש"ך שם חולק עליו, ס'איז אזוי געהאלטן די ט"ז אין יורה דעה. די ש"ך דינגט זיך, ער האלט מטעם דהא קיימא לן דלצורך מצוה שרי, כמו שכתוב סימן של"ט, דמותר לרקד בשמחת תורה, לכבוד תורה. ער טענה'ט אז לצורך מצוה האט מען יא מתיר געווען, און דא איז לצורך מצוה, ווייל דא איז געמאכט געווארן כדי מען זאל וויסן אז צו געבן כבוד פאר די תורה, אזוי ווי מען גייט שפעטער זען אז מען מעג אויך טאנצן פאר די תורה, והכא נמי צורך מצוה היא כדי שישמעו העם ויקומו זאל זיך אויפשטעלן, ולא דומה לקריאת בית הכנסת דהתם אפשר בענין אחר, דארט צו רופן מענטשן אין בית מדרש, אה עס איז דאך מצוה, זאגסט מיך יעצט מצוה? דאס איז נישט קיין קשיא, פארוואס? ווייל דארט איז די מצוה געמאכט געווארן טאקע עס זאל קומען אין בית מדרש, אבער איך קען עס טון דורך אנדערע וועג, קענסט טון מיט א לעפל, איך ווייס נישט, קענסט טון מיט א הענט, מה שאין כן דא, די איינציגסטע וועג איז דורך די bells. ועיין בשער אפרים, שער י' סעיף ג', שדעתו שם דלכתחילה אין לעשות כן בשבת, ומקומו שנהגו היתר בזה כדת המגן אברהם, אין לנחות בידם עד כאן לשונו. לכתחילה זאל מען עס נישט טון זאגט ער, אבער די וואס זענען מתיר איז מותר. וכן לענין מותר לפתוח הדלת כשיודע שיש בה ענבל, א טיר וואס האט א bell, איך ווייס איך גיי אויפמאכן די טיר גייט קלינגען דא, תלוי גם כן בסברת הט"ז המגן אברהם הנ"ל. דלהט"ז אסור, לויט די ט"ז, די ט"ז האלט אז ס'איז געמאכט געווארן אויפצומאכן איז זיין א פראבלעם, לויט די מגן אברהם אז דא אפשר בנין אחר, אז דא די טיר איז האט שוין א bell, איך האב נישט קיין אנדערע וועג, וואלט געווען א היתר. שוין, שרי דהרי כשפותח הדלת בשבת אינו מכוון להשמיע קול. דאכט זיך די די שולחן ערוך הרב האלט אז וואס האלט די שולחן ערוך הרב? אז מען מעג, אזוי איז די מגן אברהם, אז מען מעג לכתחילה טאקע אויפמאכן אזא טיר. so אויב איינער האט אזא טיר וואס ער קען עס נישט אויפמאכן אן אנדערע וועג, דא ברענגט ער נאר ביידע, שולחן ערוך איז קלאר אז ער נעמט אן לקולא. רק שסייך הדרך בשבת אין מכוון להשמיע קול. מדברי הגר"א שם סימן ש"א סוף סעיף כ"ג מוכיח דהוא סובר גם כן כהט"ז אז ס'איז יא אז ס'איז אסור דכיוון שהענבל מיוחד להשמיע קול ווייל ס'איז געמאכט געווארן פאר א noise אין נפקא מינה במה שהוא אינו מכוון לזה גייט מיך נישט אן אז ער איז נישט מכוון לזה וגם אליה רב מצדד דאין להקל מצד זה לחוד אלא גבי פרוכת די מילתא דמצוה והקיים בוודאי בהנחה שיוסר מערב שבת הענבל מעל גבי הפתח או שיפקקנו בצמר או במוכין שלא ישמע קול, פיל אן די bell מיט cotton, ממילא וועט מען דאך גארנישט הערן, אבער במקום הדחק, כששכח ולא הסירו מערב שבת, כל כי האי גוונא אלא דיכול לסמוך על הסברה הנ"ל, להקל כיוון שאינו מכוון להשמיע קול. אויב ער האט פארגעסן אראפצונעמען די bells אדער whatever, איז זיכער אז מען קען גיין אויפמאכן די טיר, אזוי פאסט מען נישט די ווידעא אויך. על ידי כלי המיוחד, איז געשטאנען דא. קענסט נישט נוצן די כלי מיוחד אויפצומאכן די צו רופן די מענטשן צום בית מדרש, יש מקום שלקח השמש בשבת כלי אחר להכות בשבת, נעמסט א צווייטע כלי, ומה שמכה השמש בית הכנסת על השולחן, ומשמיע קול כדי להשקיט העם לחזרת הש"ץ אזוי מען טוט אין בעלז, אין בזה איסור אפילו אם הוא מכה באיזה דבר. כיוון שאינו מכה בכלי המיוחד לזה, ווייל איך נעם נישט קיין כלי וואס איז טאקע מיוחד אויף דעם, איך נעם א נייע זאך אזוי ווי מען טוט אין בעלז, דאס שטייט דא קלאר אין משנה ברורה אז עס איז נישט קיין פראבלעם. וואס ברענגען זיי דא אויפן זייט פריער? זיי ברענגען דא אויפן זייט וואס איז זיין דין מיט toys פון קינדער וואס מאכן noise, אז דו push ט א bell מאכט די noise מיט יענע noise, so ווילאנג דו push ט נישט די אלע noises, ווילאנג דו טוסט נישט די אלע זאכן, הייסט נישט דאס קיין מוקצה, ווייל מען קען שפילן מיט דעם אויך נישט אזוי, מיר מעגן געבן פאר א קינד אזוי צו שפילן, דאס אז די קינד גייט מיט דעם, נאך צו זיי זענען זייער קליין, דאס איז נישט, מאכט עס נישט אזא איסור בכלל, און דו קענסט געבן פאר עפעס אפילו ער גייט מאכן מיט דעם noise, דו געסט עס אים אין א וועג ווי ער קען שפילן אן דעם, שטייט זיך מוז זיין נישט אז דו רוקסט עס מאכט גלייך noise. ער רעדט דא אויך ארום פון וואס איז מיט א microphone, איז א אלטע שאלה, אונז האבן שוין גערעדט מיין איך אמאל פון דעם, microphone איז אסאך מאל מחמיר געווען, מ'טאר נישט נוצן א microphone אפילו ס'איז אנגעצינדן פאר שבת, ס'דא שאלה וואס די פראבלעם, אדער אפשר מילתא אז מאכט אסאך noise איז מענטש איז דא א איסור פאר דעם, אדער ס'קען זיין מ'האט מורא עס איז פאררעכטן מאכן העכער lower, דאס קען זיין אפילו א חשש דאורייתא דו fix ט עס מאכסט עס בעסער און ערגער, אינטערעסאנט ווייל ס'ווען די שאלה וואס איז וואס איז הצלה members וואס האבן די די צו מאכן העכ גרעסער און קלענער איז איך האב געמיינט ס'איז אייביג נישט אזא גרויסע פראבלעם, איך האב געזען ר' משה זעט אויס ווי ס'איז יא, ער האלט נישט אז ס'איז אזא easy זאך. קיצור, דארף זעט זיך אויס דארף מען עס מאכן גענוג low, און if there's any noise דארף ער put it ביי די אויער, אז נישט, ער מאכט עס הויך און נאכדעם שפעטער זיצט ער אינמיטן שטילע שמונה עשרה און יעדער הערט אים, ווען מאכט ער עס שנעל low, קען עס א שטיקל פראבלעם, קען עס הייסן אזוי ווי דו fix ט עס יעצט. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.